Teheranu od rana szykował się do Rosh Hashana. Będzie miód, będą jabłka, będzie świąteczna chałka. Na serwecie perskie wzory podana. Pobożna Esterka z Wellington wciąż słyszała szofaru ton. To Jom Kipur już bliski. Pościć musimy wszyscy. Szofar trąbią ze wszystkich stron. Starszy kantor, gminy w Oslo, w czasie suchot, oburzał się mocno. Przecież to nie jest sałas. To wygląda jak pałac. Wykrzykiwał nieco za głośno. Pewna Malka z Jerozolimy już nie mogła doczekać się zimy. W zimie będzie Hanuka, drewni trzeba poszukać. I w tym roku ich nie pogubi. Zdolny szofer z miasta Tuluzy najpiękniejsze wyrabiał mezuzy. Są na drzwiach w całej Francji jako wzór elegancji, więc dotarły aż do Miluzy. Pewien chłopiec z Kazimierza przed bar mitzwą kipa przymierzał. Czarną nosi mój tata, moja będzie pstrokata, żadnej innej wyjść nie zamierzam. Mała Zosia z miasta Warszawy z Purimowej wracała zabawy. Za królową przebrana jadła uszy Hamana, pilnując monarszej postawy. Mały Daniel spod Durbownika zawsze przed Pesach gdzieś znikał. Jego tata wnet przeczuł, że szukaje na Hametu, ukochany syneczek unikał. Młody rabin z miny Kowe wertuje księgi przez całą dobę. Wreszcie dziś sprawdzi. Dzisiaj 3 koszerne jest sushi. Dziadek Uri z Tajwanu pamięta Szawot, swoje pierwsze tam święta. Okno zdobiła odranka, żydowska wycinanka, z chińskiego papieru wycięta. Pewna mama z Nowego Jorku o szabacie myślała od wtorku. Piątek zapalę świece, na zakupy dziś lecę, w czwartek pewnie utknęłabym w korku. Uczona z Indii pragnęła skrycia, księgi Tore przeczytać w samym skrycie. Ruszyła nie zwlekając, rabinów Bombajów. Nauka kochała nad życiem.